Ebelu nshapita muisatu. Nangu bana betu Benedita ba nwenu bavonvile mukulu mubikile kabiji nutangile Yesu uvonvile mukulu mutume bwakwikala mutwanga jimunene utuli tutonda muditaba jetu bwalumvile mukulu uvumumusungule bwa mudimweo uvumumwanyishe kabidi bumvo yemwanyishe mose munzu buwenda mujima muntu dibaka nzubu ujine lumu lupite lwa nzubu mene nanku Yesu ujine lumu lupite lwa Mose bwalu nzubu yonsu mwibaka kudi muntu kadi mvile mukulu ke udi mwibeke bintu byonsu kadi mvile mukulu uvumwanyishe Mose munzu buwenda mujima uva muntu mutume bwakumanyisha bonso malo vomvile mukulu muswe kwamba kadi mvile mukulu udi wanyishe Kristo bumwanende udi kumutu kwa nzubuwenda awu ketwetu amupa tuli twinjila ne moyo umwe ne lutulu bituli tutekemena ke muji nyuma mwimpe wambane nenu bumvo jidi amvidi mukulu lelu kanu papishi myoyo yenu kuchikondo chinu vuba mutombokele jitu kudinu vuba mutete muchipela vidi mukulu di wambane bankambo benu kumfunyina kunteta muchipela amu nansha muvobuba mane kumona malu onso amvu mwenze bidi mumakumyanayi kepamvu amubafikile munda kememe kwambane matuku onsu menja abwadaya kwa patupu kabena bashingulule chindi mutekemene kudibu meme kudi chipane chishine bantu abakashidi kabena babwela muditunga dingo mubalongolwele bwa bikishe bana betu jimukayi muntu wakulu jinanshe umwe kikajine moyi mubi wakuvila ditaba mufane kulamuka kudimvile mukulu wa moyi kadinu koleshanga ne kumoyi dituku jonso bidimikande ya chijile yamba bichilibilelela wetu tetu lelo nenku muntu wakunuji kapapiji moyi wenu kanyishibwa mibi imujinge wali tuli twende pamwe ne Kristu munjila patuli tulamane moyi umwe litekemene lyetu lya kuchibanyililo tone kundekelo wali mukanda wa chijila udi wambane lelo pano chinomvo didi amvile mukulu kanu papishi myoyi yenu kuchikondo chinu vaba mutombokele bava bumvo didi amvile mukulu bamutombokela mbanganyi ke bantu bonso bava mose mupatula mu Ejipitu bava mvile mukulu mufikile munda bidi mumakumyanayi mbanganyi ke bonso bava benze bibi kufabu muchipela bava mvile mukulu mudi chipane bantu abakashidi kabena babwela muditu dimvo molongolwela bwakwikisha bava yiwamba nanku mbanganyi uvo wamba bwa bonso bava batomboke nenku tuli tumonane kabena babwela mumwabewu wadikisha walu kabavwa bitabe